Ia ni sa bula vinaka, tou sa kidavaki kemuni ena noda porokaramu vakarautaki na Vakekeli ena yakavi ni Siga Lotulevu edaidai. Da namaka tiko mai vakabalavu, vaka da sa dau vata tiko mai kina ena itekivu ni macawa, noda veivakananumi ni na mai noda vulagi tiko ena Siga Lotulevu nikua na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Party, ka da vakavinavinaka kina ena yakavi edaidai ni sa rawa ni mai tomani keda tiko turaga naita Savenaca Narube. Turaga naita Save, ka au sa na sureti naita sara tiko ni bera ni tekivu tiko na Vakekeli ena yakavi nikua, me na da na veivakamacalataki mada ga, e rawa ni na matata tiko kina vei kemuni na dau ni vakarorogo na veika me baleta na noda vulagi. Ni bula vinaka. Na vakalevu naita, au vakavinavinaka ni solia na dua na gauna ena siga levu nikua ni Lotulevu ni tou mai veiwasei kina. Baleta tiko ga na itosotoso ni noda bula sara ga e veisiga na lewe ni vanua. Au vakavinavinaka ni mai soli vei keitou na galala na mataisoqosoqo oqo na Unity Fiji. Au sa kalougata niu mai liutaka tiko na nodatou isoqosoqo oqo. Au mai Cuvu, na koro o Cuvu i Nadroga. Au vasu tiko i Kabara, na Kilega Kabara Lau. Ni kila vinaka na noqu itukutuku e so vei keda, na noqu cakacaka na veivanua au sa rawata mai. Au a mai kovana ni nodatou baqe ni lavo, na dua na gauna balavu na Reserve Bank of Fiji. Au a permanent secretary tale ga ni finance e Vunivola Tudei, nodatou ministry ni lavo. Au gole yani i Amerika, au lai cakacaka tu ena baqe ni vuravura kei na International Monetary Fund. Vakaitavitaki au vakalevu na veiqaravi ni nodatou matabose lelevu, nodatou vanua. Au a chairman taka tiko vakabalavu na Fiji National Provident Fund, maroroi kina noda ilavo musuki kei na vica tale na veikabani lelevu nodatou vanua. Vakalekaleka sara na noqu itukuni. O yau o Savenaca Narube. Vinaka vakalevu sara, turaga naita Narube. Au vakabauta ni na yaga mo ni sa na tekivu sara ena nomuni vakaraitaka vei ira na dau digitaka na Vakekeli se cava e yaga kina vei ira lewe ni vanua me ra na digitaki kemuni se ra na digitaka na Unity Fiji. Io, dua na tikina dredre oqori. Ni sa voleka tiko mai na itavi bibi vei kedatou na lewe ni vanua me datou digitaka o cei me na veiliutaki ena va na yabaki mai qo. A vo ga qo e rua beka, e 12 beka na siga me datou toqa kina na yaca ya. Au vakasamataka tiko ni se bera niu rika mai ena buturara ni politiki, se cava mada au mai cakava ena vanua oqo. E au noqu sa vakacegu mai na nodatou baqe ni lavo, au sa lai soli vakasala tu ki vei ira na matabose lelevu e sa i vuravura. Wili kina na Asian Development Bank, se na ADB vakalekaleka, na World Bank, wili tale tiko ga kina na International Monetary Fund. Dua na vanua vinaka sa toka kina ya. Ia, au sa mani raica toka, au yadrava toka, au vakamuria toka na ilakolako na nodatou vanua. Dua na ka na kena mosi sara tiko e yaloqu na ilakolako ya. Au vakabauta au na kauta mai so na veisau me datou veisautaka na ilakolako bibi ni nodatou bula. Koya gona au vakatulewataka kina na noqu bula meu sa biuta toka vakatikitiki e dua na tamani ilavo levu ena noqu rawata toka ya, noqu lai vakacegu vinaka toka. Meu sa gole mai na vanua oqo ni politiki meu mai vakaraitaka se meu mai tovolea meu veisautaka na vanua oqo ki na dua na ilakolako vou. Dua na ilakolako eda maroroi kina. Dua na ilakolako eda rawata kina na noda bula sara ga e veisiga. Au tiko vei au na kila. Tiko mai vei au na kila na vanua au sa lakova mai ena noqu cakacaka. Na kila vakacakacaka oqo. Sega ni kila wale ga ni wilika se vulica. Oqo na kila sara ga ni taura na cakacaka. Ko sara ga au kauta mai vei na veiliutaki vinaka maqosa, ka kila vakabibi ena vanua e rua oqo, na ilavo vata kei na nodatou bula vakaiyau. Na ilavo se na economy beka. Na vanua oya au cakacaka tiko mai kina ena noqu cakacaka, au vakamacalataka toka ya. Oya sara ga noqu veitavioka ra dau tukuna beka. O ira, na vanua oya au kila vinaka sara tiko. Dua na ka oqo e ka dredre na nodatou bula, na ilavo kei na economy. Koya au kauta tiko mai vei kedatou. Au kauta tiko mai na veiliutaki e kila na veika oqo, na veiliutaki savasava kei na veiliutaki dodonu. Vinaka vakalevu sara ni vakaraitaka toka na veika me baleta na nomuni tukuna na veiliutaki savasava kei na veiliutaki dodonu. Salavata ena kena gadrevi na kena vakasukai mai na totoka ni noda bula vakailavo. Ia, kena ibalebale tiko na cava na nomuni tukutuku mai na veimatanitu sa oti? E sega tiko ni savasava mai na itosotoso, e sega tale tu ga ni savasava mai na veika me baleta na kena vakayagataki ni lavo ni matanitu se na kena cicivaki na matanitu ena vuku ni bula vakailavo. E vica toka na ulutaga ni sa tara qori, naita. E dua na veiliutaki, kena ikarua na vakayagataki ni noda ilavo, na tuvani ni noda ilavo. Kei na kena tosotaki na noda bula ena veisiga. Tolu na ka e bibi. Ia, e au mada ga vata kei au, na noqu kila, meda digitaka ga na veiliutaki vinaka. Au tukuna toka na veiliutaki savasava. Veiliutaki savasava, keitou kauta ga mai na neitou cakacaka vakaukauwa, keitou rawata mai kina na Unity Fiji, vakabibi o yau, ena noqu vanua au sa rawata ena noqu cakacaka. Au kauta ga mai na vuli vakaukauwa, na cakacaka vakaukauwa, au rawata kina na itutu ya. Koya gona ya, e bibi vei au meda kauta mai ya na savasava ni veiliutaki. Kena ikarua, na kena tuvaki ni nodatou ilavo. O yau sa tuvana oti e lima na nodatou ilavo. Na ituvatuva ni nodatou ilavo na vanua oqo o Viti. Au kila vinaka toka na tikina ya. Ena noqu veiliutaki, au biuta mai dua na budget se na ituvatuva ni nodatou ilavo na 1999, a sega sara ga ni datou dinau ena yabaki ga ya. Se bera tale ni dua au raica e rawata na isausau ya ni dua na surplus budget ni yabaki ya. E levu na veisau au sa kauta tu mai na noqu veiliutaki ena Reserve Bank kei na nodatou Ministry ni Lavo. Au rawa ni vakayagataka toka ya na nodatou veivosaki, na nodatou veiwasei ena siga. Vinaka vakalevu turaga naita, ni laurai na kena laurai qori ni a sega tu na dinau. Ia, bau vei na veivakatorocaketaki ena loma ni matanitu me se vei ira na lewe ni vanua. A cava na nomuni tukutuku? A dua na toso ena vuku ni nodra vakatorocaketaki ena bula, nodra veikorokoro, nodra veitiko, nodra veitikotiko. Io, levu na veivakatorocaketaki vinaka eda raica tiko qo, vakabibi ena kena drodro yani na livaliva kei na wai ena noda itikotiko ena veivanua i Viti. Ia ni qarauni vinaka ni gauna kece e vakayagataki kina na ilavo na matanitu, ena vakatau tiko ga na nona maroroya oqo na dinau. E maroroi na dinau. Baleta na vanua era na lai kati keda mai muri kevaka eda sega ni raica vinaka na dinau. Koya au dau kaburaka tiko ena noqu volavola tiko ena pepa. Ena dinau ya, me datou raica vakamatua tiko. Na vuna ga era sega ni vakayagataki ilavo vakalevu kina o ira na veimatanitu se era liu mai, baleta nodra taqomaka na dinau. Au raica oqo na nodatou dinau sa levu sara vakatotolo na 12 na yabaki oqo. A toka dua na vanua dredre na noqu vakasama. Dua na ya. Koya na ka bibi toka vei au. Vinaka vakalevu sara, turaga naita, kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli ena siga levu ni Tusiti nikua ka noda vulagi tiko turaga naita Savenaca Narube, na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji Party, ka da sa rogoca tiko na itekivu ni vakamacala. Turaga naita, e vica taucoko sara mada na idabedabe o ni nanuma tiko ni rawa ni na rawata, ni na qima na veidigidigi qo? Keitou pati vou, ni kila vinaka na lewe ni vanua, tauyavu na Julai na yabaki sa oti. Ia, keitou na veiqatitaka sara ga vakavinaka na veidigidigi toka qo mai vei ira na pati makawa sa ra toka makawa. Baleta keitou kauta tiko mai so na vakasama vovou, so na vakasama vinaka, me da walia kina e so na nodatou leqa sa toka makawa. Sa ra toka ga na leqa. Koya keitou kila kina na neitou veilakoyaki voli na nodatou vanua oqo o Viti. Na kena ciqomi na ka vovou keitou kauta tiko mai ya. Me rawa ni da walia kina, au tukuna tiko, au vakabibitaka tiko na noda bula sara ga e veisiga. Noda bula na matavuvale, na kakana eda biuta ena teveli me da kana kina na matavuvale. Na vale, na kena torocaketaki na noda veitikotiko, na nodra vuli na ira noda gone. Ka kece ya, au vakabauta na veiliutaki me yaco i kea. Me yaco i kea na kena vinaka vei keda yadudua, da vakila sara ga noda matadravu, au dau kaya toka. E sa qai veiliutaki vinaka ni noda ilakolako. Vinaka vakalevu turaga naita, au tarogi kemuni tiko, e vica na idabedabe o ni namaka mo ni na rawata, e vica na iwiliwili dabedabe? Oi, sa vinaka. Keitou na veiqatitaka sara ga vavinaka. Se bera tiko ni keitou vakatulewataka sara se vica na idabedabe. Ia keitou sa na namaka ya me keitou na tovolea me keitou qaqa vata kei keitou. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na ivakamacala. Dua na ka e kauwai vakalevu tiko kina na lewe ni vanua ena vuku ni campaign kei na veika sa vakayacori tiko me baleta na vunau ni veidigidigi qoka. Dua na kauwai levu tiko mai na veika me baleta na kedra isau na tamata cakacaka. Ia, ni da raica na veika e sa tukuni tiko me baleta na isau, na 5 na dola. Cava na nomuni nanuma? E na rawati se sega ena kena saumi rawa na isau ya, 5 na dola dua na aua? Keitou vakatura tiko na 4 na dola. Ia na 4 na dola na kena ira taudua. Sa na qai tosotaki me 5 na dola, vakatau tiko na kabani lelevu se kabani lalai, na levu ni lavo era rawata tiko. Au kerea tiko me datou vakararabataka na nodatou veitalanoataka na isau ni tamata cakacaka. Me datou kua ni raica wale ga na isau wale ga. Keitou kauta tiko mai na isau ni 4 na dola, baleta ya me vakacegui keda na lewe ni vanua. Na ka keimami dau kayataka, keimami na kila toka vakalailai na bula ni yau. Ia e dua ga na kena iwali me da raica kina, da walia kina na dravudravua. E ya na isau ni tamata. Tou raica vakararaba mada ya. Baleta ni sa tu ga vakadua na isau ni tamata, raica mada na isau ni yaya. Sa tubu vakalevu. Kena ibalebale na 100 na dola na kemu isau sa volia e lailai na ka. Koya e vakavuna tiko na dravudravua ni lewe ni vanua. Tou raica ya, tou walia na dravudravua oqo ena dua na kena tosotaki na isau, tou walia na kena ravuravu ya vei ira na solia tiko na cakacaka. Me ra, keitou na raica tale ga na kena lai soli beka vei ira na veivuke, baleta tiko na nodra soli, nodra saumi vakacavacava. Tou raica taucoko na package ya. Tou kua ni raica ga na 5 na dola se 4 na dola. Baleta ya e sega ni vakatikina sara, e sega ni vakavinaka sara na veivosaki. Vinaka vakalevu turaga naita, na taro taroga tiko ko mo ni na rai vei ira era na itaukei ni cakacaka. Ena rawa ni ra na sauma tiko na 5 na dola kei na 4 na dola ni tukuna? E rawa? O ira na dau soli cakacaka, ena isau ni tamata, ena vakatokai tiko nodra expenses, e? Na ka era sauma. Na expenses ya, ena sauvi mai ki na ka era volia, na nodra sale. E? Ke tukuni tiko qo, kevaka sa tosotaki na isau ni tamata, kena ibalebale me ra levu na ka me ra volitaka, me datou laveta qo na economy. Koya na package ko tukuna tiko, lave na economy, me ra bula vinaka o ira era volitaka nodra cakacaka, cawiri mai vei ira na isau ni tamata. Keitou kila tale tiko ga ena so na vanua ena lai vakalailaitaka na nodra tubu, na nodra margin vavalagi beka. Na ira na dau soli cakacaka o ira na bisinisi. Tou raica na margin ya. Kevaka e rawa ni ratou ciqoma o iratou na margin ya, o ira na dau soli cakacaka, vinaka. Kevaka e sega, me soli vei ira na veivuke ena ivakacavacava ya. Me soli vei ira na veivuke ena ivakacavacava. E dua na kena koya kau caka tiko mai qo ka me ra subsidize vei ira na itaukei ni cakacaka, na matanitu, kevaka e sa na sega ni rawa ni ra sauma na 5 na dola ena dua na aua. Ia, ena no, kemuni ni a veiqaravi ena maqi ni noda matanitu vakakovana ni lavo, ni na kila vinaka na itukutuku qoka. Ni kaya mada, ena kevaka e sa na mani veisau na isau, 1 na dola e saumi tiko kina e dua na uma sovu ena gauna qoka. Sa na tubu cake ena, kevaka e sa na rawa ni laki vakaukauwataki itaukei ni cakacaka me na vakatubura tale ga na isau ni sovu. Baleta me rawa ni na cegu varawa koya na kena isau na nona tamata cakacaka. A cava na nomuni ni rai ena tikina ya? Io, ko tukuna ya, kevaka e toso cake na expenses ena isau ni tamata cakacaka, kevaka e tu vakadua tu ga na margin, ia sa na toso cake na isau ni sovu. E? Koya. Ia kevaka keitou na raica, kevaka eratou raica tale ga na dau soli cakacaka me vakalailaitaki na margin, o ratou na sauma na levu ni toso cake ni isau ni tamata cakacaka. Me datou veivuketaka na vanua oqo. Kevaka sa rui levu sara na tubu e tiko vei ira na kabani oqo, au kerea, tou raica tale mada na vanua ya, me kua ni ratou pasitaka yani vei keda tale na tamata cakacaka na kena toso cake na nodratou isau ni yaya. Koya, vata kei kevaka e toka ga na margin, eratou vinakata tiko ga me toka ga vakadua na vanua e toka kina. Ia tou raica yani eso na vakacavacava era rawa ni sauma tiko oqo, Keitou tale ga keitou na kauta li, me tou bokoca eso na ivakacavacava ya. Vinaka vakalevu turaga naita, na taro e tiko qoka. Ena rawa vua, kevaka e sa na tiko na matanitu, ni kaya mada me sa na saumi na tabana cakacaka ena 5 na dola. Ena rawa vua na matanitu me na vakaukauwataka na itaukei ni cakacaka, e rawa? Me na vakaukauwataka na itaukei ni cakacaka, me na sauma na nona tabana cakacaka ena 5 na dola dua na aua? E sega ni itavi ni matanitu me vakasaurarataka ira na tamata, ira na daucakacaka. Au vakabauta e sega ni veiliutaki vinaka. Na veiliutaki ga keitou na cakava ya na veitalanoa, na raica na nodra margin ko tukuna tiko ya, na nodra tubu, tou raica, tou veitalanoataka. Kevaka e dua na ka e cakava na matanitu, ena cakava ga na vakacavacava, tiko vua na kaukauwa me vakalutuya na vakacavacava era sauma tiko na kabani. Koya ga e tiko vua. Kevaka e dua na kabani e sega beka ni rawa ni sauma na ka qo, na isau ni tamata, e tu tale ga na gaunisala me ra muria ena lawa, ena labour laws, me caka kina na veivosaki, baiti ira tiko ga vakataki ira. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli, na qima ga e rua tale beka na taro na tarogi turaga naita kina, me na dolavi rawa toka kina noda veitalanoa. Au sa na dolava na talevoni e rawa ni na qiri tiko mai kina na veiwekani. Kevaka o ni na gadreva mo ni na rogoca na nona itavi na noda vulagi ena siga nikua, e tu beka eso na nomuni vakatataro. Turaga naita, na veika me baleta na kena wasei vakatautauvata na lisi. Koya vei keda na iTaukei. Kemuni na iTaukei ni qele levu, o kemudou na wekaqu mai na baravi na noda vanua. Ia, sa na veika me baleta na kena wasei vakatautauvata na lisi. Na ilavo ni lisi. A cava na nomuni tukutuku, a cava na nomuni rai kina? Na noda bula na iTaukei, e dau tu na itutu ni nodatou vanua. Na tu ira na liutaka tiko na vanua. A dau levu toka na nodra lisi, sa mai kau laivi ya, sa datou tautauvata kece sara ga na taura na ilavo mai na lisi. E so e vinaka vei ira, baleta ni sa ra qai vakalisitaki, qai taura e so na ilavo. Ia keitou raica na tabana ya. Na gaunisala cava me datou doka kina na veiliutaki, maroroi kina na nodatou ituvatuva vakaturaga na lewe ni vanua. Baleta keitou na iTaukei, na nodatou bula ya. E lako mai na nodatou tuvatuva ni nodatou vanua. Keitou na raica tale e so na vanua me rawa ni vakaukauwataka ya. Ia ena toka beka ga na mataqali veiwasei ni lisi sa toka qo, tautauvata toka. Keitou na raica tale e dua na vanua ya me rawa ni ra vukei ira na noda turaga ni vanua. Kena, ni tukuna tiko qori mo ni na raica tale e dua na yasana me na vukei ira na noda turaga ni vanua. Au taro tiko qoka, ena kena wasei vakatautauvata ni lavo lisi. Kena ibalebale sa na cava qori, ena viavia tosotaki vakalailai na nodra ivotavota. Sa na toka ga na wasewase ni lisi sa davo tiko qo, tautauvata. Okay. Keitou na muria tale e dua na gaunisala. Na gaunisala cava? Laveta kina. Kena, na gaunisala cava e rawa ni na laveti kina? Keitou raica tiko dua na vanua qo, dua na ka vou vei kedatou na kai Viti, na iTaukei, ni vosota. Me datou bula mai na nodatou iyau. Bula mai na iyau ko vakabibi na qele ko e lako tiko kina qo na lisi. Sa dua na gauna balavu na nodatou dabe toka ga na dravudravua tiko vakailavo, e datou vutuniyau tiko vakaiyau. Na vanua ya me kau mai kina na veivuke qo. Sa tiko na neitou manifesto, na vakasama ya. Na gaunisala cava me da vukei keda kina na vakaiyau. E vica na ka e dau leqa tiko vei kedatou. Matai mada ga e sega tiko na nodatou ilavo me tauyavutaki e dua na sasaga ni nodatou iyau. Koya tou sa solia tiko ga na lisi vei ira na gole mai era mai lisi. Ni vosoti au turaga naita, na taro taroga tiko me baleta na kena wasei vakatautauvata na lisi. O ni a vakaraitaka tiko na taumada ni o ni na muria e dua na gaunisala me na baleti ira na veituraga ni vanua. Koya ena gadrevi tiko mo ni na kauta mai ena gaunisala ni kena wasei vakatautauvata na lisi. A cava ena lai yaco i kea? Ena dua na duidui ena basika? Au vakamacalataka tiko na tikina ya naita. Ni datou tauyavutaka e dua na gaunisala me vakayagataki vakalevu kina na iyau era dabeca tiko e ira na nodatou vanua. E dua na iwase ya keitou na qai solia vei ira na nodatou turaga. A cava e warai ni soli kina vua e dua e lewe ni mataqali ka rau volai vata ni vola ni kawa? Ena solia tale ga vei ira. Kena ibalebale ni se tautauvata tiko ga na kena wasewase. E se qai dua ga na vanua me ra vakatulewataka o ira na mataqali. Se me rawa ni soli e so na tubu mai na kabani vakayagataki lavo. me drodro vei ira na noda turaga. E vakatau tiko vei ira. Sega ni vakatau vua na mate. Kena ibalebale me na qai vakatautaki vei iratou na lewe ni mataqali. Donu. Na cava ena vakayacori me na kena vakadrodroi. O ni na vakarogoca na nodratou concern, na nodratou vakatulewa na lewe ni mataqali. Au tomana tale mada ya, baleta e dua na tikina bibi vei keda na tiko na noda iyau. Me da vakayagataka na noda iyau. Keitou kerea tiko ya, me na gauna ya, na gaunisala vou oqo, me da vakayagataka na kabani. Me da rawata kina na iyau ya. Soli yani na veivuke, baleta tiko na ilavo me tauyavu kina na. Na gauna e cici vinaka kina na kabani, rawa ilavo mai kina na ira na itaukei ni qele, ra vakatulewataka. Dua na yasana ya sa rawa ni drodro, me ra vukea kina na nodra itutu vakavanua o iratou na nodratou turaga. Na cava e lai vukei ga kina itutu vakavanua, ka sega ni o ni goleva na kena vukei, na kena vueti na nona vuli e dua na gone ena loma ni mataqali? Na vuli e duatani no. Keitou sa tukuna yani na sega ni saumi na vuli, dua neitou tabana levu neitou veiqaravi ya. Duatani, na scholarship me na yaco sara, me na sega ni saumi na vuli kei na vuli torocake. Na ka au taroga tiko, turaga naita, na cava e sega ni mai vakayagataki kina na ilavo koya mai vakayaga ni qele, me baleta e dua na baqe bula ya na vuli, na cava e sega ni vagolei kina? Qai o ni nanuma me vagolei vua na turaga ni vanua, ka sega ni me baleta na kena vueti na nona vuli e dua na kawa bula ena loma ni mataqali. Au na noqu vakabauta oqo. Na iyau ena vure mai ena nodatou vakayagataki iyau ena levu. Nodatou vakayagataka vinaka na iyau. E rawa ni wase taucoko na lewe ni vanua. Wase taucoko ya da vutuniyau taucoko na lewe ni vanua. E sega ni soli ga vei ira na noda turaga, sega ni soli vei ira na kena vo. Taucoko. Ena vinaka kina na noda bula, ena noda bula taucoko na itaukei ni iyau. Sa qai dua ga na tikina lailai ya me soli toka vei ira. Vinaka vakalevu turaga naita, me baleta ni da tiko ga na vuli, na kena saumi na scholarship. Kena saumi na scholarship ni vuli. E levu era vakabauta ni dodonu me saumi ena ka vakamatamata. Na tiko na nodratou scholarship na iTaukei, ka gole na nodratou scholarship na vasu, kei ira tale na vo ni veimatatamata tale eso. A cava na nomuni rai, kevaka o ni sa na liutaka na matanitu, ena vakaevei na kena wasei na scholarship? Na scholarship, keitou tukuna tiko neitou manifesto ko, e sa na sega ni saumi na vuli vei ira kece na noda gonevuli, ke iTaukei se o Idia se dua tale na matatamata. Ena sega ni saumi. Yaco sara ki na ivakatagedegede cecere taudua na university. Kena ibalebale na turaga naita, sa na qai saumi vakacava ena vei institution se na veivanua ko ra gole kina na gone me ra lai vuli? Au na qai taura yani na tikina na vanua cava keitou na kauta mai kina na ilavo. Au vakamacalataka mada ga na ituvatuva neitou scholarship. Me matata toka ya, e? Tou sa na qai taura yani se na saumi vakacava. Koya keitou tukuna tiko na Unity Fiji, ni sa rawa ga e dua nomu itutu ena dua na university se dua na technical college, sa rawa ga ya, sa soli mai, sa vakadeitaki, sa dua nomu scholarship. Kena ibalebale sa na sega na TELS. But na TELS, e dau na icolacola bibi ni oti e dua na nomu scholarship se dua na nomu vuli ni vosota, ena 3 se 4 na yabaki, o sa colata tu e dua na icolacola levu ni nomu dinau. E yaco sara tiko yani na 30,000 na dola se bera mada ga ni tekivu na cakacaka. Koya na tikina ya keitou bokoca kina na TELS. Sa na sega tale ga ni yaga na TELS kevaka e va tu yani tou scholarship me sa dola tu ga. A sa dola tu vei keda kece na lewe ni vanua. Kena ibalebale sa sega ni yaga na TELS. Kena iotioti qo, naita, ni vosota. Kena iotioti, keitou na bokoca na dinau e tiko ena gauna oqo vei ira na noda gonevuli, e sa ra tiko oqo na dinau ena TELS, ena boko. Sa vei vakacava, daru qai na qai. Vinaka, vinaka vakalevu sara turaga naita, kemuni na dau digitaka na Vakekeli ena dua mada na noda cegu lekaleka. Tomani saka tiko na noda Vakekeli ena siga levu ni Lotulevu nikua ka noda vulagi tiko na turaga naita mai na liuliu saka tiko ni soqosoqo vakapolitiki na Unity Fiji Party, Mr Savenaca Narube, ka mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua. Rawa ni tomana na nomuni vakamacala, sa tu ya na veika me baleta na scholarship kei na nomuni tukutuku ni kevaka o dou sa na cicivaka na matanitu, o dou na sauma na dinau era sa tiko qoka. Ena saumi vakacava? Na dinau ya se na dinau ni 10. Na dina ni scholarship. Io. Sa vinaka. Keitou dau tarogi vakalevu na tikina qori, kau mai vei na ilavo ni neitou scholarship vou qo. Keitou kila vinaka toka na kena ituvaki na nodatou ilavo. Na kena dau divadivai na nodatou ilavo se soli vei ira na veivanua. Ni ka eda vinakata meda vakayagataki kina na ilavo. E dua na ka bibi qo na vuli. Na vuli. Ko na ituvatuva ni lavo, ka dredre ga naita, na kena soli na ilavo vei koya e toka i cake na kena yaga vei keda na lewe ni vanua. Ke balebale ya keitou na tosoya cake na ilavo e soli vua na vuli, se mada ga vei ira na health. Na vanua e toka kina na priority ni dua na matanitu. Keitou na tosoya mai eso. Kena ibalebale e rawa ni toka ga vakadua na vakayagataki ilavo se na levu ni ilavo datou vakayagataka. Ena veisau ga na ka i loma ya. Dua tale ga na ka bibi keitou raica tiko qo, na vakasabusabutaki na noda ilavo. O matanitu e sega na nona ilavo. Na ilavo ga eda sauma yani o keda na vakacavacava, e lai cakacakataka, lai vakacauiritaka na matanitu. Tou raica eso na vanua e levu toka kina na vakasabusabu. Koya, kevaka keitou musuka na vakasabusabu, e saumi na scholarship qo, e vakatorocaketaki na noda veiqaravi va health, noda bula. Io, ni vakaraitaka tiko ni levu na vanua e basika kina na vakasabusabu. Ena vanua cava e vakayagataki ilavo kina na matanitu, ni raica ni tiko kina na vakasabusabu? E dua na vakasabusabu levu qo na kena tara tiko na nodatou gaunisala. Tou raica ni tara ga vakalailai ga vaqo, sa baci tara tale, sa baci repair tale. E 700 na milioni na dola e soli tiko vua na Fiji Roads Authority. Keitou sega ni raica na kena vinaka na 700 na milioni na dola. Au na taro takoso ni vosoti au. Na kena vakavinakataki wasoma na gaunisala. A vakacava na nomuni rai vei ira na itaukei ni lori ena nodra so vakavinakataka tiko na nodra lori me nodra cici tiko na veigaunisala era bini kina na potholes ena veiyabaki sa sivi? Io, e tautauvata. Ia au tukuna tiko mada ga na matanitu qo. O ni tukuna vei au baleta na gaunisala. Ni vakasabusabutaki na ilavo ena kena vakavinakataki na gaunisala. A cava na nomuni rai me baleti ira itaukei ni lori era vakalusia tale tiko ga na nodra ilavo ena kena vakavinakataki na nodra lori me na nodra cici ena veigaunisala ca? Keitou raica na allocation ni budget e soli tiko vua na gaunisala. Au kila vinaka na tikina ya, a dau toka ga na 200 na milioni, ke levu 300 na milioni. Na gauna qo sa vakatolutaki, sa lai toka sara yani na 700 na milioni na ilavo e soli tiko vua na gaunisala. Sa levu. Ia sega wale ga ya. Ni tou raica na kena tara tiko na gaunisala se vakavinakataki tiko na gaunisala, sa sau levu. Keitou tukuna tiko e dua na kisi qo. Kevaka da raica na isau ni gaunisala mai na rara ni waqavuka mai Nadi, lako vaqo e Wailoloa, e 4 na kilomita ya. Eratou veivosakitaki palimedi na levu ni kena isau ni 4 na kilomita. Sega ni gaunisala vou, gaunisala makawa. E 160 vakacaca na milioni kena isau. Kena ibalebale ya, saumi tiko e 40 vakacaca na milioni 1 na kilomita. E rawa vakaivei me datou vakayagataka tu na ilavo levu na 1 na kilomita ya? Koya ko keitou taroga tiko ya. Tou taroga na kena vakayagataki ni ilavo qo. Tou kua ni vunitaka. Baleta qo na noda ilavo. Na levu ni consultants era toka qo ina Fiji Roads Authority. Tou raica tale mada ya me vakayagataki vakavinaka na nodatou ilavo. Koya era mai kina na veivuke vua na vuli kei na bula raraba. Vinaka vakalevu sara. Ia, kevaka o ni sa na, mo ni sa na liutaka na matanitu, a cava na matai ni tuvatuva o ni na cakacaka kina? Keitou vinakata tiko me keitou veisautaka na ituvatuva ni nodatou ilavo. Me levu me drodro ki na vuli, me levu e drodro ki na bula. Koya, matai mada ga ni ka, keitou na via biuta e dua na budget vou. Na gauna keitou curu yani kina, me biuta tale mada, keitou dau vakatoka tiko qo na mini budget. Me veisautaka ya. Musuka na vakasabusabu. Ya na ka keitou na lai cakava na gauna ga keitou gole yani kina. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Na dua na wekada sa toka na mona talevoni sara ka dua, vakabauta ni na yaga meda na ciqomi koya mada. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni sa bula. Sa rairai gole na wekada, ia ni kakua ni gole cava, sa dolava tiko vei keda na talevoni. E rawa ni na qiri tiko mai kina, tarogi tiko na nomuni taro ena Yakavi edaidai ka noda vulagi tiko turaga naita, Savenaca Narube, na iliuliu ni soqosoqo vakapolitiki na Fiji Unity Party. Na dua tale na taro au na gadreva mo kevaka e rawa ni na vakamacala mada kina. A cava na nomuni rai me baleta na bose levu vakaturaga ena noda vanua? Ena yaga me na vakasukai mai? Au sa tarogi vakalevu na taro qori, e levu sara tiko na lewe ni vanua era vinakata tiko me lesi mai na bose levu vakaturaga. Na kena kau laivi na bose vakaturaga e sega ni vakaitavi kina na lewe ni vanua o Viti, nodratou vakatulewa ga e so ga vei ira era veiliutaki na gauna oqo. E sega ni tarogi na lewe ni vanua se cava. Na nodratou nanuma ga o iratou ni sega beka ni cakacaka vakavinaka na bose levu vakaturaga eratou musuka kina. E cala ya. E cala. Au neitou nanuma, e ka bibi vei ira na iTaukei ni toka ira na noda turaga ena dua na matabose. Keitou na kauta lesu tale mai e dua na matabose me na vakatokai na yaca ga eda solia vua ena gauna ya, me ra mai liutaka tiko na nodatou tosotoso vakaitaukei. E dua na ka bibi keitou nanuma tiko oqo naita. Me sa veisautaki na noda vakasama na iTaukei ena ilakolako vou keitou kaya tiko yani oqo, me datou vakayagataka na nodatou qele, na nodatou iyau. Ni au takoso mada turaga naita, ni vakaraitaka tiko kemuni me na vakasukai tale mai na matabose oqo ka me ra liutaka na noda ilakolako vakaitaukei. Me ra liutaka na noda ilakolako vakaivei ena politiki. Ena yaga me ra na vakaitavi kina, ena yaga tale ga me na curu mai na soqosoqo na bose levu vakaturaga ena politiki. Keitou na raica tale ga na tikina oqori na politiki. E keitou na qai dikeva, veitalanoa vata kei ira na lewe ni vanua se itavi cava e dodonu me ratou qarava na nodatou turaga ena loma ni politiki. Ia keitou na vakabibitaka oqo na veivakatorocaketaki na nodatou yasana me kauta mai na ilavo vei kedatou na. Ni na taroga vei ira na lewe ni vanua na kena maroroi na itavi me na vakayacora na bose levu vakaturaga ena loma ni bai ni politiki. Ia na taro e tiko oqo, e sa dodonu tiko vei kemuni ya me ra na vakaitavi na turaga ena politiki? E dodonu. E dodonu. Na cava e cala kina vei keda? Ena qai vakaivei na kena maroroi na nodra itikotiko vakavanua? Eda sa kila na buturara ni politiki e tu kina na galala ni nona tukuna e dua na itukutuku e gadreva me tukuna vua e dua na turaga, ka sega ni na qai maroroi kina na veika eda vakabibitaka na iTaukei ko ni vosa tiko mai kina qori, me baleta na kena maroroi na veiliutaki vakaitaukei kei na itikotiko vakavanua. Au dau kayataka tiko na veiliutaki me da vakarorogo vei ira na lewe ni vanua. Vakarorogo vei ira na lewe ni vanua. Kua ni da kauta ga yani na ka eda nanuma o keda e dodonu, da lai viritaka vei ira. Kevaka era tukuna mai na iTaukei vei keda, yalovinaka sara ni solia e dua na itavi qo vua na nodatou turaga, baleta tiko na politiki. Tou raica me vakadavori ga vakavinaka. Koya, ia na ka bibi qo me kua ni da guilecava na veivakatorocaketaki. Veivakatorocaketaki e lai solia sara ga na noda ilavo ina noda dui taga. O keda na iTaukei. Na ka ya e bibi. Kevaka ratou liutaka na nodatou turaga na ilakolako vou qo me da rawa ilavo mai kina na iTaukei mai na noda qele, raica na veisau levu. Vinaka vakalevu turaga naita, kemuni na dau digitaka na Vakekeli. Ena dua mada na noda cegu lekaleka. Ni saka tiko na noda Vakekeli ena kena iqimaqima saka tiko ni wasewase ena yakavi nikua. E dua na wekada e toka na mona talevoni sara ga dua. Vinaka vakalevu sara na qiri mai, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula saka, ni bula. Au via tokaga ga yani baleta na qele. Na kena kere na qele me lisitaki e saini na lewe ni mataqali, turaga ni mataqali. Ia, io, e tarava ga na 35 na yabaki. Io, na kena sa toso cake qo me 99 na yabaki, e donu tiko ya. E dodonu me ra kila tale o ira saini kina na lewe ni mataqali na 60 na pasede. Ia na, io. Baleta saka ni keimami kina eda kidacala ga sa 99 na yabaki. Na kena sainitaki na kena lisi, eda sainitaka na kena ivola. Sa vinaka. E levu sara ga na taro era yalo tarotaro tu kina na itaukei ni vanua. Baleta tiko na tikina ya, na kena sa soli tiko na lisi, era sega ni vakaveivakadonui tiko ira na itaukei ni qele. Sa yaco tiko na gauna oqo. Baleta ya keitou na nanuma ni sega tiko ni matata sara vakavinaka vua na TLTB kei na matanitu o cei e taukena na qele. E sega tiko ni matata ya. Koya na vakasama ko tukuni tiko mai beka mai qo, sa taukena beka na TLTB na noda qele. Sega, e cala tiko ya. O kedatou na iTaukei, tou taukena tiko na qele. O ratou na TLTB, na nodratou inaki ko a solia vei iratou na nodatou turaga o Ratu Sukuna, me ratou maroroya na qele. Koya ko ratou vakatokai tu kina na qele maroroi. Na lewa ni qele e dodonu me tiko ga vei keda na lewe ni vanua, na itaukei ni qele. Koya keitou na musuka lesu tale mai me veivakadonui na itaukei ni qele se bera ni soli e dua na qele. A dau caka tu ya e liu, ni kila vinaka. Qo sa sega. E so na vanua sa soli ga na qele mai vei iratou na TLTB. Vinaka vakalevu na taro. Dua tale na wekada toka na mona talevoni sara ga dua, vinaka vakalevu sara na qiri mai, qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Gole na wekada oya, dua tale na wekada qoka, qo na Vakekeli, ni bula vinaka. Ni bula. Ni bula saka, ni bula. Au rogo saka toka na ivakamatala, e. Sa viavia rivariva bibi toka. Baleta na ka ga au nuitaka tiko, na parofisai kece eratou a cakava na Fiji First. Sa matanataki vakavinaka, da qai lewa ni vanua. Sa caka sara na vuli na ke, sa bera ni dua na matanitu me yacova na ivakatagedegede ni kena qaravi na vuli ko sa da tiko kina nikua. Sa yaco sara me sa saumi na kedra na gonevuli, sa yaco sara me lai lewai o ira na itubutubu, sega ni vuli na luvedra. Ia sa dua na ituvatuva sa tiko sara ga na cake na kena parofisaitaki na ka ya sa yaco mai vei keda. Na kena ikarua na bose vakaturaga. O yau e dua au sa vakavinavinaka vua na Kalou ni a bokoca na bose vakaturaga. Ni da dravudravua tu na iTaukei ena dela ni noda vutuniyau, me sega tu ni dua na ka dau cakava na bose vakaturaga me vakavinavinakataki. Na gauna oqo eda vakaduri ena matanitu na dua na soqosoqo ni yaubula. Ni na raica ni a sara. Sa ra lai dei na bose vakaturaga. Na bula me ra qai cakacakataka na bose levu vakaturaga. Na matanitu sa tu na gauna oqo. Me ra raica na nodra dravudravua na lewe ni vanua, sa ra lai buli kina na iyau ni tu sara tu ga na ligadra. Na qele vata kei na iqoliqoli, ra qai dravudravua tu na iTaukei mai veimatanitu kece era lako tu mai liu. Ena gauna oqo na matanitu sa vakaduri e dua na soqosoqo ni yaubula. Me ra lai voli kina o ira na turaga bale kei Viti. Au wasea tiko oqo ena vuku saka ni parofisai vakarerevaki eso sa lako mai na isoqosoqo. Gauna ka dua na qara tiko. Eda ka sa kana tiko oqo sa davi tani, sa dau dinau tiko na Fiji First, na nodratou. Da vakavinavinaka ni sa da vakacegu na lewe ni vanua. Sa vinaka na gaunisala, sa tukuna oqo me sa musu na gaunisala. Keimami vakalori. Keimami sega ni taleitaka na itukutuku ya. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na qiri tiko mai. Au na taura tale mada dua na wekada qoka ni bera ni na qai golevi kemuni tiko turaga naita. Ni bula vinaka. Ia, na bula vinaka. Ni bula, ni bula. E dua na nomudrau veitalanoa e liu ko e tukuni tiko kina na isau ni tamata cakacaka ko na 5 na dola. Kena ibalebale ya sa na toso cake na isau ni yaya ni vo vaka na sovu, na suka, e. Sa na qai caka vakacava o ira ra sega tu ni cakacaka? Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu sara na taro, turaga naita. E rawa ni o ni sauma na taro ya ka au gadreva mo ni na vakuri yani ena vica beka na itukutuku e tiko, ni gadreva mo ni na veivakananumi kina ni bera ni cava na noda iwase gauna oqo. Vinaka. Meu taura mada i liu na taro ko e muri mai ya, baleta tiko na cakacaka. Vata kei na isau ni cakacaka. Au kerea tiko ya me datou raica vakararaba na isau ni cakacaka me vukei keda o keda eda tiko beka na noda dravudravua. Ni sa toso cake sara tiko vakasivia na isau ni yaya, toso tu ga vakadua na isau ni tamata. Ena rawa, o cei beka ena veisautaka ya? Au vakabauta ya me datou veitauriligataka na veisau ya. Ko tukuna tiko, au kerea tiko me datou raica vakararaba na minimum wage. Me walia e so noda leqa ya, na gauna ena lai cawiri mai kina na kedra isau ya me mai tosoya cake na isau ni yaya, tou rawa ni walia tale ga ya. Tou walia toka na ivakacavacava au a tukuna toka i liu ya vei ira na dau ni bisinisi. Tou na kerei ira me ra colata tale beka ga na toso cake oqo me vakalailaitaki nodra tubu. Oya so na gaunisala tou rawa ni rawata kina. Ia, ni tou vakanananu tale ga va na Unity Fiji, baleta tiko na ituvatuva me tosoya cake na economy, levu na cakacaka, ena veivuke vakalevu. Koya me tou raica vakararaba na tikina ya ni sau ni tamata. Tou raica, tou kua ni raica mada ga va dua ga na fika ya na 4 na dola keitou kaya tiko se va 5 na dola e so tale era tukuna tiko. E dua na taro e liu ya na dinau. Na dinau, e dinautaka na matanitu. Ia o cei sauma na dinau ya? O keda na lewe ni vanua, eda sauma na dinau ya mai na ivakacavacava eda solia vua na matanitu. Koya na icolacola ni saumi na dinau, ko sa toka oqo na 500 vakacaca na milioni dua na yabaki. O keda ga da colata tiko. Kevaka e sa lai sivia na sau ni na dinau, o ira na matanitu ko ra sa sinai na dinau era na leqa. O cei na leqa ya, o cei na colata? O kedatou ga. Kena iotioti ga na Bose Levu Vakaturaga, e ka dina au duavata kei na turaga ya. Me veisau vakalailai na nodratou inaki na noda turaga me ratou qarava na veivakatorocaketaki. Me kena rawa mai na noda ilavo mai na noda iyau. Ko beka ya. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Na kena iqebeqebe beka ga e dua na itukutuku e tiko, na gadreva mo ni na vakananumi ira tiko kina lewe ni vanua, baleta na vanua beka dua na veisiko kina se dua na ka ena vakayacori. Sa vinaka, au via tinia ga na nodatou veivosaki ena kerekere ga vei keda me da gole da lai veidigitaki. Da idigidigi ena veidigidigi oqo. Ni vakayagataka na kaukauwa e tiko vei keda na lewe ni vanua me datou lai qarava vinaka kina na itavi. Au vakadeitaka tale, na veidigidigi oqo na veidigidigi ga ni veiliutaki. Veiliutaki savasava, veiliutaki kila. Koya beka ga na noqu kerekere vei keda na lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara. E na warai ni dua na sala vakayacori na mua ni macawa. Vinaka. Keitou sa na vakayaco bose levu toka vavalagi, dau vakatokai na rally ena Siga Vakarauwai oqo. Ena caka tiko ena kedrau sema na Khalsa vata kei na Princess Road i Tacirua. Ni gole mai, keitou sa veisureti yani qo na Unity Fiji, tou mai veivosaki. Veivosakitaka tiko ga na ka e tiko e lomamuni na lewe ni vanua. Tou lako mai, tou mai sota kei ira na neitou mata. Ena Siga Vakarauwai, 10 na kaloko ena mataka lailai. Vinaka vakalevu sara, turaga naita. Kemuni na dau digitaka na Vakekeli, sa i koya tiko ya na itakitaki tiko ena siga levu nikua, kau nuitaka ni sa tautauri donu tiko ena ivakamacala keirau duavata toka yani kina kei na noda vulagi ena yakavi nikua. Me yacova na macawa tu mai, Malakai Qaqa cava na nomuni itokani, sa noqu masu mo ni kalougata ka qaqa.